Ааспыт үйэ биэс сылларыттан саҕалаан таһаарыылаах үлэтинэн аатырбыт Элгээйи совхоз 67 сыллаахха Ленин уордьанын ылбыта. Ыһыллыы-тоҕуллуу сыллара маннык кыахтаах тэрилтэни эмиэ тумнубатаҕа. Билигин нэһилиэккэ бу тэрилтэни хос сөргүтүү үлэтэ саҕаланна. Урукку совхозтар, колхозтар уопуттарын үөрэтэн көрүллүөхтээх. Бу билигин биһиги хайдах тыа иһигэр хайдабыт диэн, хайдах кэскиллээҕи, хайдах хаһаайыстыбалары тэрийиэххэ сөбүй диэн Билигин бу Элгээйи баазатыгар манна сөпкө дьаһанан эрэллэр. Бу уруккута совхоз машиннай станциятыгар баччааҥҥа диэри чөл турар оборудованиелары бары да сөҕө көрдүбүт. Олохтоохтор кыра саппаастарын уларыттыбыт да үлэлиир кыахтаах диэн этэллэр. Бу сиргэ агрогородок тутуллара былааннанар. Элгээйи совхоз эһиил тэриллибитэ 60 сыла буолуохтаах уонна Ленин орденын ылбыта 50 сыла буолар. Онно эбэс биһи ыһыл хорук туругунаммыт бу Элгээйигэ баар хопкуостан хаалбыт хаһаайыстыбалары түмэн кооперация систиэмэтин киллэрэммит биир гөллиир курдук былааннары көрө сылдьабыт. Элгээйи нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар икки улахан тэрилтэ баар. Эт-үүт комбината уонна үүнээйинэн дьарыгырар Элгээйи потребительскай кооператив. Маны таһынан өссө урукку совхоһу сөргүтэн Саҥа кооператив тэриллиитэ кэрэхсэбиллээх. Ньургуйаана Харчасова, Дмитрий Попов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.